Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Piti mahana teie e toe ra hou te rururaʻa te UNOC nō Nice, ʻo tā te peretiteni Brotherson i tiʻa atoʻa atu, e noa atu te ātea ʻua faʻatupu te hau fenua i tāna rururaʻa, maoti te rāveʻa roro uira, faʻanahoraʻa ʻāpī tei tupu i rotopū i te mau faʻatere hau. ʻĀreʻa i te pae nō te tūʻaro, ʻua haʻamata te pupu ʻohipa te Saga Tahiti i te putuputu i te māʻa nā te mau tamariʻi, hau i te 700 o rātou, e tiaʻihia ra i te vai uta mai te 6, haere atu i te 10 nō ʻātete, tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e tā tātou manihini, ʻo Tina Liu, ʻoia te faʻatere nō te fare haʻapiʻiraʻa Vaʻa Tāʻie nō ʻĀrue. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana pae nei, ʻaita hōʻē taʻata i tanohia i teie tino moni e 29 miria e 800 mirioni, e ʻite mai tātou, e faito moni hopeʻa teie nā te taiete Pacifique des Jeux, haʻutiraʻa i faʻanahohia i teie poʻipoʻi nei, ʻo te tuʻu faʻahouhia nō teie mahana piti i muri nei, e nā hōʻē rahi o ʻoutou tei tāpapa atu e tāpaʻo, rave rahi atoʻa o ʻoutou tei moemoeā, ʻo tā Laure Philibert e haere roa atu e hiʻo mai nō tātou, tumu parau ra teie haʻapaʻohia mai e Mātai Horai. Mai te peu noa atu e tiʻahia te Fatu e manuia mai, e haere vau i roto i te hōtēra i ʻō nei hoʻi i Tahiti nei, hōʻē hepetoma nō te feruri i muri mai nāfea rā nō teie faufaʻa e ō mai i roto i te ʻutuāfare. Nō te haʻuti, mea tītau e haere mai haʻuti. Noa atu ā e hōʻē nō grille à 300 francs. Nō te mea ʻite te pea e haere mai iā ʻoe, mai te mea ʻite ʻoe e haere paʻemi ana. ʻOia tano ana ke au, e nō te hakapau i tō au haʻe, te haʻe o tāʻu tōʻiki. Hitu noa nūmera, taui roa te oraraʻa o te taʻata haʻuti, i roto i te ʻāʻai o te haʻutiraʻa Euromillions, teie te piti o te tano rahi, 29 miria 800 mirioni farāni pātitifa, e teie atoʻa te faito moni hopeʻa nō teie haʻuti. Tā te rahiraʻa taʻata i haʻuti i te roaraʻa o teie hepetoma nei, hau te hutiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻaita rā i tanohia. Tē vai ra hōʻē tino moni i tanohia i ʻō nei e 26 miria, e teie miria e 29, e tino moni hau roa i ʻō nei Pōrīnetia nei. Nā nūmera e pae, 20, 21, 29, 30, 35, e nā nūmera hau te 2 e te 12. Te auraʻa, e tuʻu faʻahouhia te tano rahi nō teie mahana piti nei. Teie atoʻa rā mahana pae 13 nō tiunu, e tano rahi atoʻa tei faʻanahohia e te taiete. Taui roa tā tātou tumu parau nō te taime mātāmua, ʻua rave te faʻatereraʻa fenua i tāna rururaʻa i teie pae avatea nā roto i te rāveʻa o te roro uira, rururaʻa taʻa ʻē teie nō te mea tei te ʻoire nō Nice te peretiteni Brotherson, e tāna nā faʻatere hau e piti, ʻo Jordi Chane, ʻo Taivini Teaʻi, e mea nā niʻa i te parau i te ʻāparauraʻa, te mau haʻapāpūraʻa Merete Ato e ʻo Sophie Gebel. E teie mātou i te ʻoire nō Nice, nō faʻaoti noa mai ra te tahi ʻōroʻa i faʻahanahanaraʻa nō te moana. ʻUa tae mai te tahi mau tiʻa nō te mau aupūpū feiā ravaʻai nō te fenua e te mau fatu pahī rarahi i teie poʻipoʻi i te rururaʻa a te hau fenua. ʻUa rau tā rātou mau aniraʻa. ʻIa tuʻuhia mai hōʻē parauhia paʻi label, nā? Nō tā mātou iʻa te parau paʻi nō te feiā taiʻa pêche côtière, nā? Tuʻuhia mai hōʻē label, ʻia faʻataʻa ʻē paʻi tā mātou iʻa, e te iʻa te mau pahī rarahi, nā? Nō te mea tā mātou, e haere mātou e taute, e terā rā hoʻi mahana, ʻua hoʻi mai mātou nō te hōʻē tā mātou iʻa. E te piti te parau hoʻi ia nō tāʻotiʻaraʻa i te mau moana. ʻAita mātou hinaʻaro ʻia tāpiri roa mai te mau pahī rarahi i hōrua i te mea pae fenua, i taora paʻi tā rātou mau matau. Des zones de pêche réglementées de 30 nautiques seront créées aux îles de la Société. I te reo o te peretiteni, mau pahī raro mai i te 12 mētera anaʻe te faʻatiʻahia i te tautai nō te haʻafaufaʻa te mau tautai naʻinaʻi, e faʻaiti atoʻa te mau fifi i te mau fatu pahī rarahi. ʻIa ʻite mai te feiā ravaʻai e poti mārara, poti ʻohopu, ʻAita roa atu te syndicat i fāriʻi i terā parau. Terā rā, mai tā peretiteni e parau ra, hōʻē terā taʻahiraʻa ʻāvae mātāmua. Nō te mea te tahi mau taime, ʻaita hoʻi paʻi e roaʻa faʻahou te iʻa i nā tātahi nei, e. Tītauhia mātou haere ātea i niʻa i terā faito e 100 maire, 80 maire, e. Te tahi mau taime, e haere roa mātou, te tahi mau i ō mātou i Raʻiātea tāiʻa ai, e hoʻo tā rātou iʻa i ʻō, nō te mea ʻaita e iʻa faʻahou i ʻō nei. 20 i niʻa i te hānere o te ʻōtiʻa moana nō Pōrīnetia Farāni e riro mai ei ʻaere moana pāruru pāpūhia mai te peu e haʻamauhia te reira i te UNOC i Nice. I te pae o te mau fatu pahī rarahi, ʻua faʻahitihia te tahi mau vāhi ʻōpani ʻetaʻetahia i te tautai. ʻUa ani mātou ʻia faʻataimehia teie mau vāhi ʻōpanihia i te tautai i piʻihia no take. ʻAita mātou e nehenehe e tautai i roto. ʻEiaha tātou e faʻaʻohipa te mau ture nō rāpae mai, e tiʻa rā ia tātou ʻia haʻamau tā tātou iho ture. E mau iʻa teie e ʻau i te mau vāhi atoʻa, mai te peu e ʻōpanihia te tahi vāhi, e tiʻa e hiʻo maitaʻi te roaraʻa o te taime, ʻeiaha tātou e fifihia i muri. Taʻi nui ʻa hau e rāhui nui nō Tuhaʻa Pae, teie ia te tahi ʻōpuaraʻa faʻahitihia e te peretiteni. Tē tītau nei ʻoia i te mau tiʻa o te ʻohipa tautai, ʻia turu pāpū atu teie mau ʻōpuaraʻa, ʻōpuaraʻa tē heheu atu i roto i te fārereiraʻa nō te UNOC i teie tāpati i muri nei i te ʻoire nō Nice. ʻĀreʻa i te pae nō te haʻapiʻiraʻa, tē tiʻa mai ra te ʻāmuitahiraʻa metua tamariʻi, i muri aʻe i tō te faʻatere hau Roni Teriipaia faʻataeraʻa i tāna ʻōpuaraʻa e faʻaʻore i te mau tiʻaʻauraʻa a te mau ʻorometua i te mau tamariʻi, 10 miniti muri mai i te hora haʻapiʻiraʻa, faʻanahoraʻa ʻāpī tei mitohia, tārenahia tōna faʻaʻohiparaʻa i teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa nō ʻātete. Te mau pūʻohuraʻa a Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Sam Tainaʻore. Hora 6 i te ʻāfa i te poʻipoʻi, e iritihia te ʻūputa tomoraʻa nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi Charles Viénot. E i teie ʻāua te mau tamariʻi e tō rātou mau metua, e tiaʻi ai te hora haʻapiʻiraʻa. Taime atoʻa rā nō te faʻatere nō te ʻaitaui e te mau ʻutuāfare i te mea, tei reira atoʻa te rēni arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa a te faʻaroʻo Porotetani. Tē peʻapeʻa nei rā te mau metua muri mai tō rātou faʻaroʻoraʻa ē, e faʻaʻorehia te tiʻaʻauraʻa a te mau ʻorometua, ʻia oti te haʻapiʻiraʻa. Mea peʻapeʻa roa nō te mau metua nōʻu iho rā, nō te mea e faʻaoti vau i te hora 3 e te ʻāfa, e ʻōpani te haʻapiʻiraʻa i te hora 3. E ʻita vau e tano e tiʻi mai tāʻu tamariʻi i te hora 3. ʻUa haʻapāpū te faʻatere hau Teriipaia, e ʻere nā 10 minuti tiʻaʻauraʻa a te mau ʻorometua nā mua aʻe te hora haʻapiʻiraʻa tāna e faʻaʻore ra. Teie rā, 10 minuti i muri mai i te hora haʻapiʻiraʻa. Tōna reo, e faʻatureraʻa teie, e ʻere atoʻa hoʻi i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī. E tiʻa atoʻa ia tātou, ʻia faʻaiti tō tātou nei ʻāʻau mēhara i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻorometua i rave mai te tāpura ʻohipa, nō te mea e ʻere terā tā rātou tāpura ʻohipa. E tiʻa ia te mau ʻorometua, e te mau metua tamariʻi, ʻia haere i tiʻi atu i tā rātou tamariʻi i te hora faʻaotiraʻa haʻapiʻiraʻa. ʻAore rā ʻia tiʻa mai te mau tāʻatiraʻa metua tamariʻi e te ʻoire. Tē uiui nei rā te manaʻo o te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa i niʻa i te tiʻaraʻa ʻohipa o teie mau rave ʻohipa a te ʻoire. ʻUa naho te ʻohipa i te mau fare haʻapiʻiraʻa tamahou e tuatahi e ʻere nā te hau, ʻāreʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa a te hau, taupupū riʻi te tereraʻa. Parce que pour certaines communes, par exemple, qui mettent en place. I roto i te mau ʻoire, e ʻua naho te ʻohipa, tītauhia ʻia taui te tiʻaraʻa ʻohipa o teie mau rave ʻohipa, nō te haere i niʻa i te ture. Quelque part. Hōʻē rata tā te faʻatere hau e faʻatae i te mau ʻoire, ʻia haʻamata te faʻanahoraʻa i te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i te ʻāvaʻe ʻātete i muri nei. Terā, vaiiho roa tātou i te parau o te haʻapiʻiraʻa, inaha mai te mau matahiti atoʻa, e faʻatupuhia te fārereiraʻa Saga Tahiti nā te mau tamariʻi, ʻua haʻamata te pupu ʻohipa i te tītau i te māʻa, toru mahana tei faʻataʻahia nō te putuputu i te māʻa i roto i te mau fare toa, nō teie rā matahiti nā Tevaiuta e fāriʻi i teie mau tamariʻi, hau i te 700 rahiraʻa o rātou tei e tiaʻihia ra, fārereiraʻa o tei tārenahia nō te 6, haere atu i te 10 nō teie ʻāvaʻe nō ʻātete. E nō te faʻananea atu ai teie tumu parau e fāriʻi mai tātou ia Tina Liu, te faʻatere nō te fare haʻapiʻiraʻa Poti Tāʻie nō ʻArue. Tina, ʻia ora na. ʻIa ora na Himanu, ʻia ora na atoʻa i te mau taʻata e hiʻo nei ia tāua i teie nei pō. Nō teie fārereiraʻa, ʻua ʻite tāua tītauhia te faufaʻa moni, te tumu atoʻa ia tē piʻi nei ʻoutou i te ʻāʻau hōroʻa o te nūnaʻa, e te mau taiete ʻohipa, e ʻere ānei? E, te reira hoʻi ia, Himanu, teie hepetoma, e ʻimiʻimi ra mātou i te mau ʻamuʻamuraʻa māʻa nō teie nei mau parau tamariʻi, te iu, e tē vai ra atoʻa te pape monamona atoʻa, e tē vai ra atoʻa i te hoʻoraʻa, te prix aro, i roto i teie nei mau hepetoma e tīaʻi, e haere atu i teie nei tāpati vaʻu nō tiunu. Te auraʻa mea pāpū maitaʻi nō te tautururaʻa hoʻi i te mau tamariʻi, ʻua tupu i te matahiti maʻiri te saga i te fenua Porapora, i te matahiti nā te vai o tei fāriʻi i teie fārereiraʻa, tē maʻiri ra ʻoutou i te mau rima tauturu, 19 teie e toe ra, Ahanina? E, te reira hoʻi ia, mea i teie nei poʻipoʻi, ʻua tiʻahia i te mau taʻata rave tauturu iā mātou i roto i te ʻōpuaraʻa Carrefour, e māuruuru maitaʻi i teie nei mau parau taʻata i haere mai tauturu iā mātou nō teie ʻōpuaraʻa saga. Tōna auraʻa mea noho maitaʻi ʻoutou i te reira pae, e hia rahiraʻa rima tauturu ʻo tei tāpurahia? E, nō teie hepetoma, e tē vai ra 110 taʻata e haere mai tauturu iā mātou i roto i te toru mahana i teie nei hepetoma, hopeʻa hepetoma. ʻUa ʻite atoʻa ra tāua tē iti noa atu ra te mau ʻona e tauturu nei, e pāturu nei i teie saga, te tahi manaʻo nō roto mai iā ʻoe? E ʻere hoʻi ia mea ʻōhie, e haere ʻoe i fārerei i te mau parau tōtaiete, nō te tauturu mai i te ʻōpuaraʻa saga, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatupu hoʻi ia te ʻōpuaraʻa saga, pauroa matahiti, mea ʻere mea ʻōhie, mea e tiʻaturi rā vau, e nā te Atua hou e tauturu mai iā mātou. Tina, inaha hoʻi e tamariʻi tō roto, tītauhia te mau ʻutuāfare fāriʻi, ʻua ineine ānei ʻoutou i te reira pae? E, ʻua ineine maitaʻi hoʻi ia tā tātou mau ʻohipa nā te pū tōtiare nō Mateia Tevaiuta, i ʻimiʻimi ra te mau taʻata, te mau pūhaparaʻa. Pūhaparaʻa nō te mau tamariʻi, e tē tiʻaturi nei vau iā rātou nō tā rātou ʻohipa i haere atu nō te ʻimiʻimi ra i te mau vāhi nohoraʻa nō teie nei mau parau tamariʻi. Tina, tē ʻite atoʻa ra tāua, inaha te parau ra tē faʻahiti ra tāua i te parau o te tamariʻi, ʻa taʻa noa atu paʻi e te pāhina i te poti tāʻie, ʻaore rā te vaʻa tāʻie, tē vai atoʻa ra te mau peho haʻapiʻipiʻiraʻa, mai te ārairaʻa i te rāʻau taʻero, haere roa i niʻa i te ture purōmu, e ʻere ānei? E te reira hoʻi ia, e haere mai te mau parau tamariʻi, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa vaʻa tāʻie, te mau mūtoʻi farāni atoʻa e haere mai e paraparau i te mau tamariʻi nō te ʻava taʻero atoʻa, e te mau hiʻoraʻa, e te Facebook, e te réseaux sociaux, parauhia nā roto i te reo farāni. Teie rahiraʻa mau tamariʻi o tā ʻoutou e rave atu i roto i teie fārereiraʻa, e mau tamariʻi anaʻe nō Tahiti nei, ʻaore rā tē vai ra vetahi nō ʻō roa mai i te mau motu? ʻAita, tē vai ra atoʻa nō Moʻorea hoʻi ia, tē vai ra atoʻa te motu ātea, mea Hall, mea Tikehau, tē vai ra atoʻa Gambier, e te mau fenua ʻEnana atoʻa e haere mai i teie ʻōpuaraʻa i teie nei matahiti. Tāʻu uiraʻa hopeʻa iā ʻoe, Tina, e aha te tahi poroʻi i teie mau tamariʻi, nā reira atoʻa i te mau taʻata o te ō i roto i te faʻanahoraʻa tā ʻoutou? E tē hinaʻaro nei te fare haʻapiʻiraʻa vaʻa tāʻie nō ʻĀrue e haʻamāuruuru maitaʻi iā Tino TV nā mua roa, tei fāriʻi mai iā au i teie nei pō, nō te paraparau i teie nei ʻōpuaraʻa o te saga. Haʻamāuruuru atoʻa te pū fenua, te pū, te hau farāni atoʻa, te mau tōtaiete, tei tauturu mai i te ʻōpuaraʻa, e te mau taʻata atoʻa, e tauturu mai iā mātou nō teie nei mau parau tamariʻi, nō tātou hoʻi teie nei mau parau tamariʻi, e māuruuru, māuruuru atoʻa, atoʻa. Faʻatere, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, tē tiʻaturi nei au e tupu maitaʻi teie tāpura ʻohipa o tā ʻoutou e faʻanaho atu nō teie ʻāvaʻe nō ʻātete i muri nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā hoa here mā, e faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te tūʻaro, inaha i teie mahana nei, te haʻamataraʻa te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa, te ʻaito nā te mau tama, piri te 150 rahiraʻa o rātou tei tāpurahia i teie matahiti, nō nā tuhaʻa e piti, te U10 e te U14, e ʻite mai ʻoutou, ʻua ʻāmui rahi mai te mau pupu hoe nō Raromataʻi, nā Porapora i haru mai nā tiʻaraʻa e maha i roto i te tuhaʻa U10, hoeraʻa o tā tō mātou nei pāpaʻi ia Désiré Teivao i ʻāpeʻe roa atu, tumu parau ra teie faʻaineinehia mai e Aroma Teritehau. 30 tiʻahapa rahiraʻa rātou feiā hoe nō Porapora i ʻāmui mai i roto i teie tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa nā te tama. Nō te tuhaʻa o te mau tama, raro mai i te 10 o te matahiti, E hōʻē, faʻaʻati i te ʻōʻa nō Taʻaone, piti faʻaʻatiraʻa nō te tuhaʻa raro mai o te 12 o te matahiti, e e toru faʻaʻatiraʻa nō te tuhaʻa raro mai i te 14 o te matahiti. Nō te mau tama raro mai i te 10 o te matahiti, ʻo Bora Bora tei haru mai te tiʻaraʻa ʻaito nō nā tiʻaraʻa e maha mātāmua roa. C'est le deuxième coup que je viens à la Tahito. J'ai fait 2 ans de rame et je suis content de ce que je fais. ʻĀreʻa i roto i te tuhaʻa o te mau tama raro mai i te 12 o te matahiti, ʻo Vai Manaheʻe O'Connor te ʻaito, nō roto mai i te pupu Mataiahoe. La course, ça s'est bien passé, hein. Ça a eu de bons adversaires. Le plan d'eau, c'était bien. Haʻamauhia teie tataʻuraʻa nō te mau ʻaito tama i te matahiti 2009 ra, i teie mahana nei, ʻua ʻuʻana roa te feiā tataʻu. Nō roto i te hoeraʻa mau nā tamariʻi, ʻua naʻehia e 153 tama tei faʻaʻite mai i roto i te mau hoeraʻa 10 matahiti, 12, 14. Parau mai te parau ʻāpī mai te terā, tē ʻite ra tātou e tē ʻanaʻanatae ra te mau metua, e tūraʻi tā rātou mau nā tamariʻi i roto i te hoeraʻa vaʻa. Ananahi, hora 1 i te avatea, e faʻarevahia ai te tataʻuraʻa ʻaito nā te taʻata paʻari. 22 kirometera te ātea, e hoe mai Taʻaone, hoe tiʻa atu i te motu Martin, haere hoʻi mai. Terā ia hoa here mana, teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Laurence Françoise, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa o te faufaʻa moana e tōna mau ʻī, fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha.